Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Alladzina idza talu 'alan nasi. Ulang coba. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas. Lamnya dua harokat. Idza talu 'alan nas. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas. Mohon maaf. Lam yang kedua ya, lam yang apa namanya, idza talu 'alan nas. Alladzina idza talu 'alan nas. Silakan. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas. Masih langsung, masih pendek lamnya. Masih idza talu 'alan nas. Ya, itu salah. Ya, kurang tepat. Yang betul, Ustaz. Ulangi, Ustaz. Idza talu 'alan nas. Lamnya dua harokat. Idza talu 'alan nas, bukan idza talu 'alan nas. Ya. Oh iya. Silakan. Lamnya dua harokat, Ustaz ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan Masih. Coba dilihat dulu lamnya. Bentar. Dilihat dulu lamnya dua harokat. Idza talu 'alan nas. Yang dua harokat lamnya ya. Lamnya dua harokat. Bismillah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Ya. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ulaika annahum mab'utsun liyaumin 'adzim. Yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wa ma adraka masjijjin. Jangan diseret. Wa ma di itmamul harokah. Jadi harokatnya disempurnakan. Wa ma adraka masjijjin. Kama mim, ya. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wa ma adraka ma sijjin. Ya. Kitabum marqum. Wailun yawma idil lil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla inna anhum innahum ar-rabbihim.
Kalla innahum ar-rabbihim yawma idin lamakhzubun. Summa innahum lasalul jahim. Summa yuqalu hadal ladzi kuntum tukadzibun. Ada ketinggalan sedikit. Ya. Ulangi Ustaz ya. Ya. Kalla innahum ar-rabbihim yawma idin lamakhjubun. Summa innahum lasalul jahim. Summa yuqalu hadzal ladzi kuntum tukadzibun. Sedikit saja. Bihi tukadzibun. Jadi summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Ya, silakan. Summa aja, dari situ saja. Summa yuqalu. Summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Kitabal. Nunnya pendek. Oke. Gunah saja. Ya, diulang. Kalla. Kalla inna kitabal maaf sebentar. Abrar. Kalla inna kitabal abrara. Maaf. Abrari saja. Abrari. Ya. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabum marqum yashhaduhul muqarrabun innal abrara lafi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqim makhtum khitamuhu misk wa khitamuhu misk. Jadi haknya 2 harokat. Khitamuhu misk. Ya. Khitamuhu misk. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhum min tasnim. Wa mizajuhu min tasnim. Silakan. Wa mizajuhu min tasnim. Aina yasrabu bihal muqarrabun. Di situ guna. Aina yashrabu. Ainan yasrabu bihal muqarrabun. Innal ladina kafaru minal ladina amanu yadhakun. Belum. Innal ladina ajramu. Innal ladina ajramu kanu minal ladina kafaru. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Wa idza marru bihim ru-nya panjang 2 harokat. Wa idza marru bihim Wa idza marru bihim. Wa idza marru bihim yataghamazun. Wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Wa idza ra'awhum
ursilu alaihim khafidhin. Lamnya 2 harokat. Wa ma ursilu alaihim hafidhin. Wa ma ursilu alaihim khafidhin. Fal yawmal ladina amanu minal ladina kafaru yadhakun. Diulang. Fal yawmal ladina amanu minal ladina kafaru yadhakun. Enggak ada alladhi ya, enggak ada alladhi. Fal yawmal ladina amanu minal kufar. Tidak minal ladina kafaru, tidak. Enggak ada enggak ada alladhi. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Alal araiki yanzurun. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Kanu ya, kanunya 2 harokat ya. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u syaqqat wa adinat li rabbiha wa khuqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adinat li rabbiha wa khuqqat. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhan famulaqih. Famulaqih. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu yuhasabun hisaban yasira. Di situ jangan tanwin. Domah saja. Coba. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Oh ya. Silakan. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu ini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Panjang Ustaz. Wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Gunahnya ditahan lagi. Innahu dhanna an lan yahur. Innahu dhanna an lan yahur. Bala innahu kana bihi basyira. Bala innahu kana bihi. Bala inna rabbahu. Oh ya. Innahu dhanna
innahu hanya panjang saja. Pendek. Hanya panjang, 2 harokat. Ya. Hanya panjang. Ya, panjang. Innahu dhanna an lan yahur. Ya. Bala balanya pendek saja. Bala gitu. Bala inna. Ya. Ada saktanya, Ustaz? Enggak ada. Ada ada sakta di situ. Enggak ada. Ada tanda enggak, Ustaz? Kalau diberhentikan boleh, cuma bukan sakta itu. Itu berarti panjang. Panjang. Boleh di situ kalau misalkan di sini ya. Misalkan bala inna. Juga. Ya? Lazim juga. Mat wajib juga. Tergantung kalau di kalau di wasol baru. Oke. Kalau nggak wasol 2 harokat jadi. Bala inna. Ustaz? Bala Ustaz apa? Bala inna rabbahu. Ya. Bala inna rabbahu bihi. Bala inna rabbahu ana bihi. Ya. Bala inna rabbahu kana bihi basyira. Bala uqsimu bisyafaq wal laili wa ma wasaq wal qamari idza tasak. Qalqalah kan semua itu ya. Dikolkolahkan. Oke. Nah, kolkolahnya diinikan. Fala uqsimu bisyafaq wal laili wa ma wasaq. Ya. Qamari idza tasyaq. Ya. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Ya. Fama lahum la yu'minun. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Fabashshirhum bi. Ya. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Illal ladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Shadaqallahul azim. Ya, nanti dilancarkan lagi. Bagus. Ya. Baik, berikutnya Pak Asrizal, silakan Pak. Terima kasih Pak Ustaz. Belum masih anabanya Ustaz. Anaba ya, masih ya? Masih anaba, masih belum lunas nih Pak Mudil Mantap ya nih. Hari ini harus lunas. masih 1 halaman, masih udah berapa hari ini tadi juga. Saya masih full di 1 sampai 30-nya baru. Lunasi 1 sampai 30 udah hafal, baru lanjut ke 31 sampai 10. Coba Ustaz ya. Kemudian lancar. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il azim allazi hum fihi muhtalifun. Kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa
فجعلنا النهار مآسا وبنينا فوقكم سبعا سدادا فجعلنا سراجا وهاجا فأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا فجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفوابا وفتحت السماء. Sebentar sebelumnya. Yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Bukan afwaba ya, bukan afwaba tapi afwaja. Yauma yunfakhu. Yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u afwaja. وفتحت السماء فكانت أبوابا. Baru ini abwab ya. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أعقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا. Diulang lagi. وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Ya. Sadaqallahul-Azim 30 Ustaz. Baik. Terima kasih Ustaz. Ya, minggu depan mudah-mudahan selesai. Insyaallah. Ya. Terima kasih. Saya, Masya Allah. Ya, lanjut Ustaz. Baik, berikutnya Pak siapa nih ya? Pak Pur, silakan Pak Pur. Al-Mutafikin Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun alladzina idza kanu 'alan nasi yastawfun wa idza kanu aw wazanuhum yukhsirun ala yadunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumun nasu lirabbil 'alamin kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idzin lil kazzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم كلا Idza tutla alaihi. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأول كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليين كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون Idza marrunya dua harokat. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوا قالوا وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Baik, berikutnya masih ada yang mau start? Baik, kita tutup dulu. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.